फ्रेंड्स, वेलकम बैक इन माय वीडियो। आज के इस वीडियो में हम लोग डीवी क्लास 6 एसएसटी का चैप्टर नंबर 22 डेमोक्रेसी एंड गवर्नमेंट के सारे क्वेश्चन और आंसर्स और साथ ही मैप स्किल भी करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर देखिए करिएगा। ए टिक दी करेक्ट ऑप्शन। नंबर 1 कंप्लीटिंग इंटरेस्ट लीड टू, तो इसका होगा ऑप्शन नंबर डी classes. Number 2, in an atmosphere of discord and division, what is the best way to settle disputes? तो इसका होगा ऑप्शन नंबर डी adjustment and accommodation. Number 3, democratic way of life demands that, तो इसका होगा ऑप्शन नंबर सी opinion of the minority should be respected. Number 4, which one of the following is against the spirit of democracy? तो इसका होगा ऑप्शन नंबर बी dictatorship. Number 5, identify the undemocratic method of problem solving. तो इसका होगा क्वेश्चन ऑप्शन नंबर बी. अब बी fill in the blanks. Number 1, our country is indirectly governed by the people through their representatives. To a democratic government in a government of the people, by the people and for the people. Number 3, when elected representatives govern the country on behalf of the people, it is called representative democracy. Number 4, there is no place for coercion and violence in a democracy. Number 5, democracy paves the way and prepares the citizens to mutually resolve the disputes. अब हम लोग करेंगे सी मैच दी फॉलोइंग इंडिया, तो इसका होगा ई डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट. नंबर 2, गोल ऑफ डेमोक्रेसी, तो इसका होगा डी वेल बीइंग ऑफ ईच इंडिविजुअल. 3, यूनिवर्सल एडेड फ्रेंचाइज, तो इसका होगा ए राइट टू कास्ट वोट. नंबर 4, यूनियन गवर्नमेंट, तो इसका होगा सी गवर्नमेंट एट नेशनल लेवल. नंबर 5, पॉजिटिव एटीट्यूड, तो इसका होगा लीव एंड लेट लीव. डी, answer the following questions in brief. Number 1, what is the most positive attitude in conflicting situation? Answer, the most positive attitude in a conflicting situation is live and let live. Question number 2, mention an outcome of conflicting situation. Answer, violence, clash, misunderstanding is an outcome of conflicting situations. Number 2, who organizes, supervises and controls activities around us? Answer, the government organizes, supervises and controls activities around us. Number 3, what is the outcome of tolerance and self-discipline? Answer, harmony is the outcome of tolerance and self-discipline. Number 5, give example of any two elected representatives of the people at various levels of government. Answer, Prime Minister is an example of elected representatives of the people at national level of government. Chief Minister is another example of at state level of government. E, answer the following questions. Number 1, state 3 points on the right which forms basis of democratic government. Answer, the following rights on the basis of democracy government equality government. Number 1, equality. It provides equality of status and of opportunity. Number 2, fraternity. It asserts the dignity of the individual and unity of the nation. Number 3, justice. It ensures social, economic and political justice. Number 2, whose views should be accepted when so many people are involved in taking a decision and why? Answer, when so many people are involved in taking decision, your opinion of the majority should be accepted, because our democratic government is the people, for the people and by the people. The majority of the people of India have the power to govern their country through the elected representatives who take decision on their behalf of the people. They make laws in the interest of the people and work for their welfare. Question number 3, why did India opt for representative democracy? Explain. Answer, India is a vast country with different culture and languages. It is difficult to implement direct method of people's participation. Therefore, representative democracy has been adopted in India. Under the system, people left their representatives who govern on their behalf. Question number 4, mention any 3 advantages of a democratic setup. Answer, the 3 advantages of a democratic setup are: Number 1, people can elect their representatives. Number 2, democracy maintains harmony and balance in the society.
Number 3. Everyone can share equal freedom in social, economic and political fields. Question number 5 है how do people guard their own rights and freedom granted to them by the Constitution? Explain. Answer. People guard their own rights and freedom granted to them by the Constitution are as follows. Number 1, by criticizing government action and using media for it also. Number 2, by organizing protest and strike. Number 3, by taking the help of our representative to raise the matter using our judiciary system. अब हम लोग करेंगे मैप स्केल। वर्ल्ड के मैप में आप लोग ये सबको लोकेट करना है। ए द ओल्डेस्ट रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, तो इसका होगा यूएसए को हम लोग वर्ल्ड मैप में लोकेट करेंगे। नंबर बी, द कंट्री विथ लार्जेस्ट नंबर ऑफ वोटर्स, इंडिया, तो इंडिया को हम लोग मैप में लोकेट करेंगे। अ कंट्री विच हैज़ गिवन वोटिंग राइट्स टू इट्स वुमेन इन 2050, सऊदी अरेबिया होगा। नंबर डी, द कंट्री विच इज़ कंसिडर्ड द बर्थ प्लेस ऑफ डायरेक्ट डेमोक्रेसी, तो इसका होगा ग्रीस। E. The country which gave its women the right to vote as late as in 1928, तो इसका हुआ यूके। इसे हम लोग मैप में देखते हैं। तो देखिए ये वर्ल्ड का मैप, इसमें हम लोग को सभी चीज़ों को लोकेट करना है। पहला है हमारे यूएसए, तो यूएसए यहाँ पर होगा। हम लोग यहाँ इस तरह से यूएसए लिख के यहाँ पर आउटलाइन कर देंगे। फिर है इंडिया, तो इंडिया यहाँ पर है। उसके बाद फिर हम लोग लिख के यहाँ पर आउटलाइन कर देंगे। सी, सऊदी अरेबिया यहाँ पर है। डी है ग्रीस यहाँ पर है। ई है यूके यहाँ पर है। तो यहाँ पर हम लोग का वीडियो कंप्लीट होता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।